Salut, salut! A lokazion fet Eid ul-Adha, nou chaîne YouTube Roston, an kolaborasion avek Zepis Kourecha, ena plezir pou partaz nou reset vermisel fasil an kreol morisien. Bann ingredian ki nou pou servi se de pake vermisel, sa fer 300 gram, trwa gro kouyer diber, wit gro kouyer disik, elayti e kanel Kourecha, lapoud koko Kourecha, enn ti pinse kouler zonn e badam. Pou koumanse, les badam tranpe dan delo bwi pandan 5 minit, retir so lapo e rap li finnman. Melanz 700 ml delo avek wit gro kouyer disik e azout enn ti pinse kouler zonn. Li bien inportan ki zot servi exak kantite delo ki finn mansione pou enn bon rezilta. Fonn diber lor dife mwayin. Azout badam, sink elayti e de baton kanel Kourecha. Frir li pou 2 minit. Azout delo avek disik e mintnan, nou pou atann ziska delo la koumans bwi. Kan delo koumans bwi, rins vermisel e gout li toutswit e azout li dan delo la. Kouver li e les li kwi pou anviron 5 minit. Azout lapoud koko Kourecha par lao. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kourecha. Kourecha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourecha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kourecha, le goût authentique de l'Inde. Vwala, nou reset vermisel ole an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.